Saib seb mas nkawd me poj ntxoog ntawm no, tus niam nws nim xav kom nws lub chaw loj thiab dav zoo nkauj tshaj qub tuaj. Nws nim siv zog khawb thiab hu av npaum no, tab sis nws tus txiv yeej siv zog txhub npaum ntawd. Yuav ua li cas lub chaw thiaj li yuav loj thiab dav zoo nkauj tuaj? Peb ua leej tib neeg nyob ib yam nkaus nawb. Yog peb yog ib leej niam tsev, peb ntshaw kom lub neej zoo, peb ntshaw muaj nyiaj nplua nuj, muaj nyiaj muaj txiaj, muaj txhua tsav txhua yam. Tab sis yog peb ib leeg khwv xwb, peb yuav caum tsis cuag luag tej. Yog peb ib leeg nquag xwb, peb yuav nquag tsis tau mus tag ib sim neej. Koj txawm yuav nquag npaum li cas los muaj ib hnub twg koj lub zog yuav ntaug. Koj txawm yuav khwv npaum li cas los koj yuav caum tsis cuag luag. Vim koj ib leeg txoj kev xav, vim koj ib leeg txoj kev ntshaw, vim koj ib leeg xav tau xav muaj xwb, koj lub zog nws tsis cuag. Koj lub laj lim tswv yim nws mus tsis tau deb npaum luag. Vim luag muaj ob leeg, luag muaj txoj kev xav zoo, luag muaj dej siab los sib txhawb, luag sib pab nroos luag lub neej thiaj mus tau. Yog koj ib leeg xwb, txawm koj yuav nquag, txawm koj yuav xav muaj li cas los muaj ib hnub twg koj lub zog yeej ntaug zuj zus lawm. Lub neej nyob li no, yog tsis yog leej twg leej twg tsis paub, tsis yog leej twg leej twg yeej tsis pom. Yog cov tau taug txoj kev no thiab tau nyob lub neej no, yuav nkag siab thiab paub hais tias nws zoo li cas. Ua lub neej nyob muaj twg yeej nyob muaj tswv, tiam sis txoj kev khwv txoj kev xav yog yus ib leeg xwb, thiab txawv tu siab, txaus chim siab, mob siab, yuav nquag tsis tau, yuav ntev tsis tau. Cov niam tsev nej leej twg yog tau nyob lub neej no lawm, thov nyem huas cai thiab comment tuaj nawb, hais tias niam laus Nkauj Huab lub neej nyob ib yam li nej.